Sorry, sorry. Sorry, iya, berapa orang, sorry. Minta, minta. Orang belakang nih. Siap, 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 siap. Siap, siap. Naik, naik, naik. Siap, siap. Buka, buka, buka. Satu, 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 dah. Habis, habis. Dua, woi. Lari, Andi, tau. Panjang. Berapa, Kang? Oi, habis sana. Kira di sini. Hei! Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Ebenezer, keluar nomor punggung 14, masuk nomor punggung 10. Demikian akhir dari babak pertama dengan skor sementara 1-0.